Kënnen an Zukunft d'Polizisten en Abléck op d'Bankkonte vun de Bierger kréien? Dat ass déi beängschtegend Fro, déi mir eis stellen, nodeem mer de Projet de loi iwwert d'Fichieren analyséiert hunn. Hei ass eng Dispositioun an de Projet komm, déi virdrun ni diskutéiert ginn ass an déi och net am Avant-projet vun deem selwechten Text dra war. An Zukunft kënnen also Polizisten d'Bankgeheimnis ophiewen an si kënnen net nëmme Bankekonten akucken, mee si kënnen souguer d'Virementen suivéieren, déi eenzel Bierger gemaach hunn. Dat ass fir eis skandaléis an total onakzeptabel par rapport zu de Prinzipie vun engem Rechtsstaat. Mir hunn e Bankgeheimnis, dat kann am Prinzip nëmmen opgehuewe ginn, wann e geriichtleche Mandat virläit. An dat ass gutt esou an dat soll och esou bleiwen. Mir kënnen net akzeptéieren, datt hei d'Bankgeheimnis zur Dispositioun gestallt gëtt an datt Polizisten ouni geriichtleche Mandat kënne Bankkonte vu Bierger akucken. Dat ass fir eis net akzeptabel a mir wäerten alles ënnerhuelen, fir datt deen dote Passage aus dem Gesetz gestrach gëtt.